bello Ciccio, bravo Bimo, bravo così, con Aramis a Bovalino Maria, bravo, bravo così, vai, vai Ciccio vai, vai credo che sia la prima volta che vede il mare questo cane Aramis, bravo, ti posso fare stare tanto se no poi dopo succede che fai un disastro bravo Ciccio a Bovalino Maria, bravo Ciccio